Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host and
this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad din Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo? Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning! Magandang umaga po! Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Petsa 29 na kita kang bulan na Oktubre taon 2025. Sabayan po ninyo sa indong lingkod sarang oras kita 7 to 8.
mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot siyempre. So nakakalapok ang sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo niya. October 29. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre mga tugang duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nanggad nindo paglingawan ang sakuyang perming tugon ha. Pag day tabi imbitado day magduman. Day magduman pag day imbitado. Yan ang pinaka tugon ko po sa indo. And siya pa mga tuga. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sada. Duman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi kamo magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sa napuan nakakaram kayan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok, nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Kanya pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Live na live po sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan sumuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Yan man dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pangini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing ini. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Serbisyo Asin Reparo. Tama, Miyerkules na po. Kaskaso na di, pirangal daw na sa na mga tuga. Undas na. Grabe ang hiyak-hiyakan sa tuyang mga kababayan. Ano, grabe ang mga nagluluwas sa social media ngunyan. Ha? Although, maray na ini, kaya lang medyo sa iba nagkakatarakot na ta. Kadakol ang nahiling dyan sa social media na first week na tabi ka Nobyembre, may mga makukusog na bagyo. Posibleng umagi sa Bicol region. Ipag-urulayan ta doon tao. Ay ko po. Ay nako. Sige tagtag tako ang linya kang pag-asa. Ramon tan magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Anan mga Reparo tangon niya na Miyerkules. Gadakul sa mga ganap ano.
kan mga nakaaging Aldo Subanggi may day pa garing baka siya na lang sa programa ta duman sa 10 to 11 ta may duwang babayi ang pinagbabadil gadan dyan sa barangay San Roque, Tabaco City, Kasubanggi. Yugon mo yan tabi manay pibulata. May mga pigbapadil na ngunyan maski babayi. Ay nang patawad na di. Ano daw? Nangyari? Mamundong bareta tabi, tama-tama, mapas ko. So singil kang kuryente kang ali kung mga tugang may paglangkaw ngunya na Oktubre. Siyempre nga tamagaramit na kitang mga paimat-imat. Mga raingi asendo dagdagan ng singil. May da pangaya ka mo. Lagi pa nindo ki mga paimat-imat ang ilaw nindo. Nganing dagdag bayadan nan sa kuryente. Random drug testing po. Pigsagibo duman sa Legazpi City Bus Terminal. Para po sa mga bus driver tapos mga konduktor para o kaya para sa pag-asigurar kaligtasan kan sa tuyang mga commuters na mabiyarahe po ngunya na undas. Kumusta? May mga dumating na ba na galing Manila namin? Kasi dakulan mauruli kayan ta oralawig ang bakasyonan sa Biyernes baga deklaradong special non-working day. May mga mauruli ka na may darang biskwit. Yo. Kaya agad lamang tabi kita manay pibulata biskwit. So mga hali sa Manila namin. Yo. So nag-viral po na nagduman sa sarong tourist spot dyan sa Daraga na nagpakudak na hubamplos pero nakatalikod. No. Viral baga sa social media ngunya. Nag-public apology na. Yan sa nakita pag-arog ka. Mga arog nga ni kayan isaray sa nanindo kung mapakuda ka mo dahil hindi pag-post. Yung mo na yun, pinost pa nindo. Ako nagkalit-chilit lugod ka mo. Pata kung mapakuda ka mo nga arog ngayon, saray sa nanindo. Dahil hindi pag-publiko. Name. Pasikat ngayon now. Iyak later. Pangyari ta. Sige tabi mga tugang yan sa tuyang mga re-reparohon ngunyan tabing Miyerkules may paglangkaw sa mga produktong petrolyo kasudma. Nako, 12 pesos ang nilangkaw kang diesel, 12 piso man so gasolina. Ay nako, sige san ang ralangkaw. Fight sana. Parehasan kang kuryente tadigdi sa Albay. At may maginibo daw kita kung maggalangkaw sindang singil. Ay ma. Nangyari sa tumabayad. Bayad sa ng bayad tapag day ka buminayad madiklo mga rong mo. Nen. Yo. Alas 7:17. At sa tuyang Philippine Standard Time maramon tatabi muna. Ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon na initabi dapat ko sa pag-asa sa nakita tabi chairman ihada sa pag-asa sa natabi kita tubod sa mga pigpapaluwas na mga forecast dahil kita magsadiring forecast. So iba may nagsasaradiring forecast dahil nga ni ka mo nag-aradal kaya ang pag-asa tas hindi nakaaram kaya yo ang pag-asa nag-adal kaya dahil pagpanginutan ng pag-asa so pag-asa normalon ang mga forecast may mga nagluluwas sa social media na may mga makusugon ang bagyo
maabot sa Pilipinas sa mga masunod na daw. Pangyari. Aber pa si May takuton. Biyo na nagrulong si May. Kaya sa Nobyembre ngaya, mga Nobyembre 7, 8, may dara ko lang bagyo. Ginervyos na lamang si May. Dahil pa ngayon nagpipista niya sa mga gadan, matitigbak na si May. Matitigbak sa nervyos. May bagyo dan mga makusog. Dahil pa ngayon nagpipista sa gadan, may matitigbak na. Nangyari talaga sa tuya, di. Ano daw kung halion na ining social media ng initabi ihadan chairman? Kanginot nga nagkaburuhay kitang wara ini. Maralion na sana ini. Balik kita duman sa teleponong ang telepono baga kay to sulata. May lata tapos ilagang kikanya mo. Yung telepono kay to pag may kahuron ka nga duman sa ibong ibgagapo mo sa sarong lata. Tapos duman ka magtataram sa lata, pakatara mo, ilalag mo sa talinga mo, ay madangog mo. Ano do adi? Balik ta sa arga. Sige na ngayon, magsulo ka. Baluan na ngayon, magkusulo ka. Nangyari. Datakuan tanaw tabi mo ng linya kang Pag-asa, nalilibong na kita naman pag mangarog ka. Sige po, mga tugang nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning Tabi Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, October 29, 2025. Discuss po muna natin itong satellite image natin. Meron tayong 3 weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang northeast monsoon or amihan na patuloy na umiiral dito sa may extreme northern Luzon. Samantala, meron din tayong intertropical convergence zone or ITCZ na nakakaapekto dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao. Lastly, yung easterlies natin or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko ay patuloy na umiiral dito sa may mainland Luzon. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ, mataas ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Sorsogon pati na rin dito sa may Masbate. Samantala, dulot naman ng Northeast Monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magiging maaliwalas naman ang ating panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga panandali ang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorm. Ugaliin natin i-check ang mga social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas nating mga thunderstorm advisory, pati na rin yung panahon.gov.ph. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. Lawag, 26 to 33 degrees Celsius. For Tugigaraw, 25 to 32 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 31 degrees Celsius. Dulot pa rin ng so inaasahan natin mas ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Eastern Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao, Sorsogon at Barm, pati na rin dito sa may Zamboanga Peninsula. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi na rin ng Mindanao, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon pero asahan din natin yung mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Iloilo, 27 to 32 degrees Celsius. For Cebu, 26 to 31 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius. Dito sa may Cagayan de Oro at Davao, 24 to 32 degrees Celsius. At Zamboanga, 24 to 31 degrees Celsius. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes at Babuyan Islands, dulot na itong northeast monsoon. Kaya pinapaalalahanan natin ang mga kababayan natin, mga ngingisda at may mga sasakyan maliit pandagat na delikado muna pumalaot dito sa coastal waters ng Babuyan Islands at Batanes.
Ang sunrise mamaya ay 5:51 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. Yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi Manay Gina Malaguinho Cavite. Good morning kay December Rain. Marayta nag-init naman digdi sa Manila namin, sabi ni December Rain. Tulong weather system po ang nakaka-apektar sa tuya. Amihan, ITCC sa Kaisterlis. Iyan tabi mga tugang ta pigdeklara na baga kang Pag-asa na amihan na kita, amihan season na. Ibig sabihin tabi December Rain. Mario po malipot-lipot na kaipuhan na ngaya kika kupo-kupo lamang. Yaw, taglipot na dapalaog na so taglipot. Dapat ngaya makakuha kita kika kugus-kugus lamang. Sabi kang Pag-asa, puo na tabi kang sumalipot-lipot na paro. Wow. Yo. No. Mangan mangyari kini kang Pasko ta. Mainit ang Pasko. Ha? Mainit dahil ki malipot dahil ki nagpapainit. Yo. No. Silbaga pag nagpapasko baga na dahil ka lamang tabi mamalo lim. Good morning. Araw kining malipot-lipot na tabi mamalo. Alangan man magpapara jacket ka sana. Yo. Dapat igwa ka ki human blanket. Yo. Mga jacket dahil man niya. Pero pag gigamitan baga tabi ki human blanket, pertiho ang malipot-lipot na panahon minairinit. Baka ngayon tabi Manay Gina Pini Decemberin malipot-lipot na ngayon sir. Di ano mo niya nang gibuhon ta? Di dapat makakuha kita ki magpapainit lamang sa satuya. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pasalamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Harani yung sanayan dyan sa bagong bukas na Jollibee. Madam Maylin, good morning tabi. Mahiling ka. Nagbukas na so Jollibee dyan sa Rawis. Kaya arani yung sana dyan ang MBY Dormitory. Yo! Walking distance na sa Jollibee. Bukas na. 24 hours pa lang dyan ang Jollibee, Sa gayon mo kami. Sige, MBY Dormitory, your home away from home. Tunay kang prinsesa. Kay Madam Maylin, ingat tabi, permi. Hindi ka na talaga.
Siring man mga tugang ang programang ni dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao kang syudad ni Tabaco. City Councilor Riner Burse kan syudad. Iyo, nasa Manila pa lang niya sa mga city officials. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw. Yan man dyan si ABC President Cap Art Abela. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat! Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan katabi Primong Wilson magtaya sa luto. Yo, nganing may tsansa ka lamang maging milyonaryo. Pag naging milyonaryo ka man tabi, Primo, tapuyasan mo man lamang ako maski di. Yo, kaya mo sa napagsuluhon. Yan po mga tugang mga kabayan na sa tuloy mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Riparo. Good morning man kay Sir Antonio Celestial. Sigita alas 7:29 na sa tuyang Philippine Standard Time. Tayo po mag-arali Mabalik po ang programa makalipas lang po kay day. Balik eskwela na. Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa tabak 21st Century Tutorial bago pa maglaog sa kindergarten, ang tabayan, ang elementary, junior high school, as in senior high school, sa saindang basic literacy, as in numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, as in performance tasks. Yaon ang matitibay, as in lisensyadong mga maestra, as in maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa TV na Makwa sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Review. Manimox Programa Serbisyo sa Bicol Net. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tayo ay Alas sigitabi mga tugang alas 7:31 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pungyanda na po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis Legazpi City Open for Transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor Boarding House, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras ni andara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, kang syudad din Tabaco City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela, sin Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Sige mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutan at tabi ni kunyang pungal daw kitanin Miyerkules, Wednesday na at sa 29 kang bulan na Oktubre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata? Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Riparo.
Sige tabi, good morning kay Papa Will Binancio Salazar. Good morning tabi sa ibo. Yan ang sa tuyang barkada na maski dagit pero nakaulok. Kapi-kapi sa na ngayon kita tabi, boss. Sige. May nangyaring pambabadilgadan kasubanggi digdi sa Tabaco City tabi, Boss Willie. Duwang babayi. Duwang babayi ang gadan sa pambabadil diyan sa Purok 4 Phase 2 kang Barangay San Roque, Tabaco City, mga bandang alas 9. Kasubanggi tabi yan. Ano nangyari? Maski babayi pigbabadil na ngunyan tabi, Sir Willie. Dipisil na pala na di. Maski sain may mga pigbabadil na. Dead on the spot ang sarong biktima matapos sa paron kay ni antama sa pandok. Sus Maria ini. Day ko nangaranan ha. Day na muna ta. Duman bibiluan tayo ni duman sa programa ta sa 10 to 11. Sarong 35 anyos. Taga duman masana sa San Roque. So sarong biktima pigdara sa ospital, kaya lang pigdeklarang nagadan mantulos after tabi kang madara duman sa ospital. Iling mo na yan. 30 anyos sa sarong biktima, 35 tapos 30 anyos. Hiling mo na yan. Saro sa duwang mga suspitsado tabi, Sir Willie, ang nadakop na kang Tabaco PNP. Very good. Mantang ang saro pa mantinido tabing pigahanap. Siguro yan kay COP Cirillo. Sa presente po pigpaaram patabi da ang motibo, dahil param sumutibo sige ta atyan pagkatapos kang programa tapasyaran ta si COP and mas magayo na duman mismo kita makuha ki impormasyon ng God niyo kay COP Cirillo. Yugon mo yan. 35 anyos sa 30 anyos, susaro di don the spot, susaro dinalagan sa ospital, pagkalipas kiparang oras nagadan man giraray. Nangyari kay ni makatakot to nang ngunyan talaga magpaparaluwas-luwas tabi, Sir Willie. Kaya sabi sa ko ni maestro ngaya padi ngaya makapi-kapi lamang ngaya kita na ako abo ko na magpaparaluwas. Okay na ako, di ako sa bulod, magtanom-tanom sana akong kamuti. Okay na ako. Dahil nga magtagaluwas ka ngaya, kapingaya kita duman sa pigkakapian tanara, Boss Willie. Ay ako, iyo mo niya na simana ya ako, maluwas kita. Madaraya ako akong turtalinga. Perti baga tabi, Sir Willie, ang idot-dot mo sa turtalinga sa mainit na kape. Sabi sa kuya ni maestro, dangogon man ni Sir William. Sabi sa ko ni maestro, dahil nga ito makaluwas nga si Papa Willie nga yata, baka nga matalinga ka nga gawin. Baka ako nagsabi kaya ha. Dahil nga para nagtarama kuya ko, madar akong turtalinga. Tadakol baga sa tabakong turtalinga. Susupas iyan tabing garitalinga style. Ang itsura garitalinga. Diyan kumadara akong turtalinga. Susimbag sa kuya tabi Papa Will arog kay ni. Baka nga dito makaluwas nga si Papa Will nga. Baka nga matalinga ka nga go. No. Kata iyo tabi Papa Will. Dahil ka na makaluwas na baka talinga akong gadaga. O baka baliktad.
Baka baliktad tabi, Papa Will. Si maestro ang matali. Ayaw. Sige tayo, papalap tayo ng pangyayari kasubanggi dyan sa Barangay San Roque. Duwang babayi ang pinagbabadilgadan. Ayaw. At anong pitsangon yan? Mano ka sa ligaw? Naiman bago pa man pitsa 15 ngunyan. 29 ba ka? Napahit tinitabi Sir Willie. Adi. Puta si maestro. Ulo ko naman yun. Uro ko naman si maestro. Ayan, magayon dyan. Dahil ka magparkiredit nga ni. Kiredito na naman. Papawel. Kiredito na naman ngunyan. Tabatigwan na naman ngunyan kinagluwas na barita. Na dikyo si Gobernador Rosa. Kiredito na naman. Na mga pahit ini. Bakit nag-uulok-ulok sa nata? Dahil sigurado ang buhay. Dahil sigurado ang buhay. So, condolence pa lang tabi sa kuraparo ko kang istansya. Anong patron dyan sa istansya? Dyan sa simbahan kang istansya. So, kuraparo ko dyan. Si Seto, si Father Father Ga ba yun? Binawian na palan ka sa iyang hiram na buhay kang nakaagi pa sa ng mga simana. Gari may aktibidad dyan sa istansya. Kampiesta dyan sa barangay istansya. Susayaw baga sa tinampo. Ang gari guwaman sindaki arog ka. Ang gari so pasasalamat man sa sendang patron. Nagpartisipar nga ni si Mayor Shi dyan sa istansya. Nailing ko pa sukudak mga maugmahon pa. Hilingan nindo. Naraman ta na sa nang gada na sukura paro ko. Dyan sa barangay istansya kang Malinaw. Sus Maria Josep. Marog kang kadali ang buhay. Tabi. Arog tabi kan kadali ang buhay. Kan saruntawo. Kaya abang buhay ka patabi, Ma'am Helen, good morning. Ma'am Helen tabi, good morning, good morning. Habang buhay ka patabi, Sir Willie, dapat enjoy sana. Dapat enjoy sana. Tama yan, relax sana, pero dahil magkampante. Alertado ka pa man giraray dapat. Nailing mo tabi, Sir Willie, so permi kong daraso. Ngunyan, permi kong nandaraso encyclopedia ko. Nagluluyan na ako sa pag may pigahanap baga ko, Sir Willie, kung anong ibig sabihon kan sa mga yaon dyan. Dara-dara ko permiso dictionary ko. Tahabo ko masupgan. Minabasa ako duman sa dictionary. Nailing mo sa dictionary ko, tabi, Sir Willie. Permi kong darana. Masupog baga na magpaparatabil kita digdi tapos data man naram so gustong sabihon kaya pigadalan ko so dara ko permiso dictionary ko. Relax na kita basta day magkampante tama yan. Kaya ako permi ko dara so ko so sa kuyang podkeni dictionary. Pag may di ako nasasabutan pigko-konsulta ako sa dictionary ko. No. Ang ganito, takot ko sa nadarata. Nasupog baga, na magparatabil ka tadi gini, taman naram kung anong pigtatabil ta. Sabi kang Albay Electric Cooperative, mga tuga. Ano na naman ini? Ipapasabot tabi kang manihamiento kang Albay Electric Cooperative Incorporated Alico sa samuyang mga miyembros konsumidores na magkakaigwa tabi nin paglangkaw sa singil nin kuryente para po sa bulan kang Oktubre ngunya na taon 2025. Sa kabilugan databing singil kay bahanan value added tax or VAT magkakaigwamanin diit na paglangkaw sa singil sa mga mainland rate pati naman tabi sa island rate kung ikukumpara kan mga nakaliis tabing bulan. Ang mga minasunod na power rates kada kilowatt hour
ang ipapautob ngunya na bulan kang Oktubre. Uni sa mainland. Mainland sa mga residential 9 pesos 23 centimos per kilowatt hour. Yung rate. Sa mga nagagamit kilo voltage 8.26 centavos. 8 pesos may 26 centavos. Sa mga low voltage, sa mga high voltage 6.63, 6 pesos and 63 centavos per kilowatt hour. Sa mga isla, mga tugang, sa residential 11.03, 11 pesos may 3 centavos sa residential. So mga nagagamit kilo voltage 10.46, ibig sabihin 10 pesos and 46 centavos per kilowatt hour ang piglan kautabi mga tugang kang singil kang kuryente kang Albay Electric Cooperative ngunyan tabing bulan na Oktubre. Serbisyo asin reparo. Sabi kang apo ko ma-exam, relax na dade, tuom ko na. Kalma sa nasuaki adi, relax na nga dadi tuom ko na. Mao yan maurag na mga nag-exam. Bata baga aday wellness break na baga ngunyan tabi papawil ka nakaaging simana sa mga exam. Wellness break ngunyan. Gari inda sana gari may magayon ng bareta. Dahil ko lang aram kung totoo ito kung i-release na so PBB kang mga teacher. Ngunya na inda ngunya na simana next week. So PBB bagatabi Sir Willie, so performance based bonus na may equivalent man duman sa sendang salary grade. O di may maray na bareta na so sa tuyang mga paratukdo baka ngunya na first week kang Nobyembre may taon na sa inda tapos so plus sa 5,000 baga may 5,000 yatang bonus. Sunod-sunod na yan. Maabot na so 13-month pay kung ano. Ay sus dakulo tabi Sir Willing maarabot mo niya ng mga bonus. Ano daw kung makasabay man kita dyan? Sa mga bonus-bonus na yan tabi Papa Will. Takunday kita makasabay sa mga bonus-bonus na yan, doon kita masabay sa bunot. Bunutan mga ko at aligde. Maria Joseph. Bunot ang mga ko at pag mga arog kaya. Okay, sige. So, bagong schedule tabi kang on-site pagkayan PSA on-site registration. Diyan sa Malinaw. So national ID bagatabi may bagong schedule. Sir Abi Imperial. Marin si Sir Abi Imperial sige sa nang ride. Ayan sa nan buhay kay ni maray man niya. Nganing malibang lamang susaro nganing lalaki diyan day na nagra-ride in datig tarakla na lamang sumotor kay to. Ay pagdahon mo ito tanganing Sir Abi nganing iparitoki lamang susayang big bike tigtarakla na ito duman sa harong ninda lain na nga ni gari nagliligid ang tagawrag dahon mo man ta nganing mag-iba-iba man lamang sa imo magro-ride ka mo tapos taraman mo man na maghanap man siya kasurusunod man taraman mo man na maghanap man kasusunod nganing malibang man lamang pag nag-ride. Ipag-iba mo tapos taraman mo na maghanap man kay burubak ride niya. Pag mga araw ka na darakulang mga big bike na pigapunan maray dyan, may back ride talaga.
Naka-design talaga ang mga big bike na yan sa igwa kibak ride, pero dapat naka-helmet man. Tabi si Rabi, maray si Rabi, permi may back ride ini. Permi pati man naka-helmet. Yan ang dapat safety. Safety first dapat. Igwa ki mga, ano ito pagkaan? May mga safety gear. Na mga surusulog. Ang saro sa mga safety gear na tigsusulot ni Sir Abe, bulletproof. Shout out tabi kay Batching na nuli kamba. Ay, doon naman nilalagnit na ni. Gariday rin yung pag-asa. Tapos na lamang so 2025 naman. Abangan mo si Maestro duman sa message parlor. Sa massage parlor. Pag nagkuan na kang PBB, duman tulos man nila. Iyan eh. Nailing may tuso. May nailing akong nakapost duman tabi Papa Will sa suulat sa bayan ni Gobrosal. Nailing ko duman, grabe susayaw baga ni Maestro. Biyo nagikulikol. Maurag man pala magikulikol si Maestro, no? Si Maestro nila doon. Maurag man pala magikulikol. Si Seto sa kapartner na ito tabi, Sir Willie. Nagkasayaw-sayaw baga duman sa Astrodome. Ugmaon si Maestro. Gariya ako talaga yaon na sa PBB. Oh, no. Gariya ako na talaga sa PBB Ugmaon na si Maestro. Sige. So permission na kita mag-iring nga tabi. Takasubanggi, tabi Sir Abi. Digdi sa siyudad kan Tabaco, may binadil na doong babayi kadaan. Diyan sa barangay San Roque. Dumana sa may residensya mismo kang mga biktima. Dinuman kan suspect. Pinagbabadi doong babayi. Yugo-yugon man tabi si Rabi. Kaya pasiguro tabi. Ako ngunyan perminasan na akong pasiguro. Kaya nga ni sabi ko, habo na ako magpaparaluwas. Tama na ako duman sa bulod. Duman sa bulod ay kakimahiling na tawo. Dangog mo sa duman, mga huni kang bayong. Pagkabanggi, huni kang su talapang. Di maray duman ang buhay ko. Di ako tigitig-isip na may mabadil sa kuya kung ano. Mas maray duman. Tanong-tanong sa nakikamuti ako tabi sa Rabi. Daw pa para balag-balag na dyan sa mga luwas. Tadipisil na. Baka mataimingan kita. Dahil tamang pati aram konsisyan mga daragit sa to. Normal na yan na may madadagit sa imo. Normal na yan. Dahil taman mapiplis magagabos. Normal lang may nadadagit. Kaya lang panuntaya. Marilaman kung humampangan sa nakutatabi si Rabi. Kapag huminampangan, igwaman akong adal na judo. Igwaman akong adal na judo. Kung humampangan sa kuya, kung magpangalan sa na kaming hampangan. May judo man ako. May adal akong judo para sa karamantabi ni Nugabos. May adal akong judo. Ano nga itong judo mo? Judo lag. No. May adal ako. Judo lag. Kung mamampangan sa kuya, ay madali yan. Yan ang maurag na adal. Dahil man pwede akong madyado dyan pag mga arog kaya. Kung humampangan, ay problema kung talikodon ka, tabi merkasiya. Waray kung humampangan, tamay adal akong judo. Paano nga yasuni kang agaw? Ika talaga. No. Nag-uhuro ni na pala niya ng agaw mo.
Ay inda. Ano daw tabi si Rabi kong pasyaran ta si Madam Helen. Dumanon tatada ko itong mga pabo, pato, manok, kambing, baka, karabaw. Nakulo na alaga si Ma'am Helen. Si Ma'am Helen tabing taduran itchin. Kadakol na mga alaga si Ma'am Helen. Ano daw kung pasyaran ta duman sa laybong? Magi kita sa toy-toy. Bago kita maabot naman ka Ma'am Helen, magi kita toy-toy. Ano daw? Pasyaran ta. Tapos pag medyo alanganin, rapaduhon ta sa rumpabo. Pangkulon ta sa rumpabo, tanganing iyo lamang ang adobuhon ta pagabuta duman. Kadakol si Ma'am Helen mga alaga. Talagang iyo na sanay niyan mayaman sa pangapagiriba tatabi si Rabi. Ako di dahil na dipisil magpaparabas-rabas ngunyan. Yo. Okay, sige. Uy, 6 minutos tabi bago mag-alas 8. So at na sa natabi Sir Gaspar Bombon Bunto, good morning tabi. So iba pa niya itong mga pagore-restoryahan. Baka lamang at yan ma-interview ta si Chief of Police kan Tabaco PNP si Sir Ed Nasirillo. May kinaraman po duman sa duwang babayi na pinagbabadilgadan kasubanggi diyan po sa Barangay San Roque. So LTO tabi mga tugang, LTO Legazpi nagkonduktor tabi nin drug testing, random drug testing, pero bago yan ngunit tabi si Rabi nabalo mo na si Rabi na so ngaya nagpark ka ki bihikulo mo, motor o kaya bihikulo, tapos pagbalik mo dahil mo aram kung saan mo na park, nalingawan mo kung saan mo na park, nabalo na din halimbawa ngaya nagpasiring ka kung saan, tapos nagpark ka ki bihikulo mo, di kan kabisihan mo kung saan ka nakaduman, nalingawan mo kung saan mong parte pigpark so sa imong bihikulo. Nangyari na tabi sa imong abi. Uni makonsilo na istorya sa Tabaco, igwang nagpark kan sa iyang motorsiklo, kundi nalingawan niya pag luwas niya, wala duman sa motor niya. Higparhanap niya, dahil niya nakukuha. Ang ginibo, nagpa-blatter sa PNP. Ayun. Ngunyan, nagkonduktor man tulos kay operation sa PNP. Igwa bakit napapabarita baga na harabasan ki motor. Digi sa first district. Diyo. Hanggang nabanggihan. Ito pala, dahil man inaabas sa motor. Kuto man sa naduman sa linaugan niya na pigbakalan siguro, tapos gari naglakaw-lakaw kung saan pinark niya naman sa linaugan niya, pinark niya sa motor niya, tapos gari naglakaw-lakaw kung saan sa sentro kan Tabaco. Kang paglakaw-lakaw Tabaco man tagadigdi pala sa Tabaco, dahil niya na naaraman kung hain na so nakapart sa motor. Nagpa-blatter ta ngaya hinaba sa motor ko, na-recover kan mga pulis banggi na duman manggiraray sa pigparkingan niya, iyon na sa sunata ng motor duman. Ito pala sabi mga tugang na nakalingaw na kung saan niya pinark. Makonsilo o sa mga mall baga tabi si Rabi araw kaya sain ko daw ngaya ito liwinalat so ipinarkso sa kuyang bihikulo, lalo na kung haralang kawon bagang mall, o kung derang iskalon na mall, ay maredig isa tuya ta hanggang 3 iskalon sana o 4 na iskalon. Dahil taram kung anong floor ito winalata so auto, anong floor ito so winalata so sa tuyang motor, sinyalis yan kang siging kapot kibaho. Iyo dahil ka talaga magpaparakapot kibaho, tayo nang gadan mangyayari sa imo.
No, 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 no. Nakakalingaw. Nakakalingaw. So, aron kay ito, nagpa-blatter, nabukag sa pulis. Nabukag sa pulis kang tabako, taho na, talagang hinabas. Sabi man ni Boss Andy Buban, pagong, pagong daatabi ko yamoks. Oh, pagong. Oh, yugon mo an. Pagong baho pareya. Iyo. Dai ka magpara kapot tabi Sir Andy ki pagong. Nganing dai ka magliningawon. Yugon mo yan. Nagbukag su pulis sa tabako. Kahanap kang su naghabas kang motor ito palan. Yaon man sa napalan duman sa pinaradahan niya. Ta nagrabas-rabas man. Pagka-park niya duman sa pigparkingan niya. Sa tabako baga puros no parking, kada ako lang no parking niya. Siguro nagrabas-rabas, ngunyan nakalingaw. Pagluwas niya duman sa sarong establishment, tighanap niya duman sa tubangan kato. Dai man, ito pala iba man establishment, so pinarkingan niya. Serbisyo asin reparo. Yan ang adal tabi. Sir Abi. Pon ngunyan taraman mo na si Sir Noli Kamba na day magparakapot kibaho. Pag nagpaparakapot si Sir Noli kibaho, day talaga siya makakagaw. No, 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 no. Si Sir Noli databi, bako man ito maliningaw. O da ito nakakapot pakibaho. No, no, no. Paturuan ta kay Sir Jerome. Kay Sir iCard. Kani paturuan ko kay Sir iCards na no. Kay Sir iCard dong mag testing man magkapot man kibaho. Ini si Sir iCard sa sobra ini sa kapot kibaho eh. May alaga ining pagong. Indah. Oy, alas 8 na. Sige ha, so mga palap niya to kan mga istoryata at yan na sana sa 10 to 11 duman po sa programang so tama sana tatad yan. Param na po muna kita digdi sa programa sa pangaran po yan kan sa tuyang mga katuwang sa programa kay Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat tabi Madam Maylin. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Siringman salamat kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Mungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Tabela sa Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat man tabi. Sa pangaran ni GM Maestro Neil Adon, sabay dyan si Sir SM Sir Tony. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan nagdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato, iringat po kita, bye-bye! Manny Moxeya sa programa Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay
na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.